Բարի իրիկուն, աղջիկներ, ինչպէ՞ս էք, լա՞ւ էք։ Բարի իրիկուն։ Բարի իրիկուն։ Բարի իրիկուն։ Ուրեմն այսօր մեր նիւթը ամէն անգամուայ, ասենք թէ, նիւթերուն շարունակութիւնն է, եւ պիտի հասկնաք, որ, ուրեմն, մեր կեանքը, երբ որ դժուարութիւններ կը տրուի կոր, այդ դժուարութիւնները առանց պատճառի չեն, նպատակաւ են։ Այսինքն, Աստուած, ըսենք, մասնաւոր այդ դժուարութիւնները մեր կեանքին մէջ կը դնէ, որպէսզի մենք կարողանանք յաղթահարել եւ փոխուիլ, յառաջանալ, ինչ կ'ըսեն, այսինքն մենք մեզի գերազանցենք միշտ։ Երեւակայեցէք դուք հիմա, որ ամէն մէկերնիդ զանազան դժուարութիւններ ունիք։ Եթէ այդ դժուարութիւնները չունենայիք, հիմակուայ նոյն անձը պիտի ըլլայի՞ք։ Ոչ։ Ուրիշ մէկը պիտի ըլլայիք, աւելի պարզ, ըսեմ, շփացած, օրինակ, անտաշ, փափուկ, այո։ Ուրեմն կը տեսնէք մէկը կեանքի մէջ ինչչափ դժուարութիւն տեսած է, այդչափ տաշուած է, չէ՞։ Կը տեսնէք, օրինակ, այդ մարդիկը այլեւս ափեղ-ցփեղ չեն խօսիր, ուրիշներուն զգացումներուն մասին կը մտածեն, ուրիշներուն օգնելու մասին կը մտածեն։ Միշտ կը տեսնէք, որ, օրինակ, ամենաաղքատ մարդիկը ամենաառաջ պատրաստ կ'ըլլան ուրիշին օգնելու։ Անդին մէկը, որ վիճակով հանգիստ է, կրնայ չմտածել նոյնիսկ, որ դիմացինին պզտիկ գումար մը տայ, երբ որ ինքը ահագին ունի։ Բայց աղքատը կրնայ ըլլալ, որ քիչ մը ունի, բայց այդ քիչէն բաժին մը կը բռնէ կու տայ, որովհետեւ գիտէ ինչ ըսել է անօթութիւն, օրինակ, գիտէ ինչ ըսել է աղքատութիւն, կրնամ որ հասկցնել։ Ուրեմն դժուարութիւնները մարդոց կը տաշեն։ Եւ ձեզի կրնամ վստահեցնել, որ այդ դժուարութիւնները եղած են, որ դուք մէջէն սորվիք, դաս մը սորվիք կամ դասեր սորվիք։ Ուրեմն, մինչեւ որ այդ դասերը չի սորվիք, ձեր կեանքը պիտի չի բարելաւուի։ Okay, ուրեմն դուք միշտ պէտք է մտածէք, երբ որ դժուարութեան մը առջեւ էք, այդ դժուարութենէն ես ինչ պիտի սորվիմ, ինչ պիտի հասկնամ, ինչպէս պէտք է զգամ, ինչպէս պէտք է մտածեմ։ Ուրեմն, աս ինչպէս պէտք է զգամը, կ'ուզեմ, որ շատ ուշադիր ըլլաք ատոր մասին, որովհետեւ անցեալները առջեւս ելաւ, ուրեմն գերմանացի բժիշկ մըն է եւ տղան կը մահանայ, յետոյ ինքը կանսեր կ'ունենայ, պրոստատի կանսեր կ'ունենայ, կարծեմ, բան մը անանկ։ Ուրեմն ինքը քանի որ բժիշկ է, կը սկսի ուսումնասիրել, հետապնդել, այսինքն կանսերը ուսումնասիրել եւ կը տեսնէ, որ ամէն մէկ տխրութիւն ուղեղի մէջ որոշ բաներ կը փոխէ կոր, որտեւ կը սկսի MRI-ներ, X-ray-ներ ընել ուղեղները կանսեր ունեցող մարդոց, եւ կը տեսնէ, որ, ուրեմն ուղեղին մէջը որոշ բաներ կայ կը փոխուի կոր, եւ կը գիտնայ, օրինակ, աս անձը աղիքի կանսեր կ'ունենայ, աս անձը կուրծքի կանսեր կ'ունենայ։ Կրցա՞յ հասկցնել, ամէն մէկ տխրութիւնը ուղղակի map-ը գտած է ուղեղին մէջ, եւ ինչ կանսեր պիտի ունենայ։ Ուրեմն անունը Doctor Hamer էր, կարծեմ։ Սխալ եմ, Hamer։ Okay, գերմանացի։ Ուրեմն խօսողը շատ մանրամասնութիւն չի տար կոր, որովհետեւ մանրամասնութիւնները դրամով կ'ըլլան կոր, բայց միտքերնիս եթէ պահենք, կրնանք մենք մեր անձնական ճիգերով բաներ մը գտնել։ Ուրեմն, ինչու համար աս նիւթը ըսի ձեզի, որովհետեւ մենք օրուան մէջ շատ անգամ կրնայ ըլլալ տխրութիւն զգանք, զանազան պատճառներով։ Ուրեմն, խելացի անձը ի՞նչ պիտի ընէ, ամէն անգամ որ տխուր զգայ, պիտի կեցնէ այդ տխրութիւնը եւ փոխէ, ինչ գիտնամ, գոնէ չէզոք զգացումներու։ Ասոնց մասին խօսած էինք ասկէ առաջ, չէ՞, կը յիշէք։ Ուրեմն միշտ, միշտ դուք ձեզի պիտի դիտէք, որ աս ձեր սիրտին մէջ, արդէն ձեր սիրտին մէջ կը զգաք այդ տխրութիւնը, կամ սիրտը չէ ալ, սիրտէն քիչ մը վեր, եթէ նկատած էք։ Ուրեմն այդ վայրկեանը, որ զգաք տխրութիւն, շուտով լաւ յիշատակներ միտքերնիդ բերէք, լաւ բաներ միտքերնիդ բերէք եւ այդ տխրութիւնը փոխեցէք պոզիտիվ բանի մը եւ սկսէք գոնէ neutral զգալ։ Այսինքն, եթէ չէք կրնար ուրախ զգալ, գոնէ neutral զգալ։ Որովհետեւ ամէն անգամ, որ գիտակցիք, որ դուք տխուր էք, այդ տխրութիւնը ձեզի հիւանդութեան կը տանի որ։ Okay, բայց պարզ մարդիկ չեն գիտեր ասոր մասին։ Օրինակի համար, մէկը կը ճանչնամ, okay, բախտաւոր մէկը չէ, բայց ատչափ ալ դժբախտ մէկն ալ չէ, նորմալ անձ մըն է, ըսենք, բայց ամէն անգամ շատ դժգոհ է ինքն իր կեանքէն։ Okay, եւ միտքին մէջը միշտ շարահիւսութեան մէջ է իր դժբախտութիւններուն մասին։ Եւ վրան ալ հիմա սկսեր է ինծի հետը մտցնել իր պատմութիւններուն մասին։ Ինչպէս այսինքն։ Կ'ըսէ, օրինակ, ինքն իրեն մասին. «Ես ասանկ եմ, դժբախտ եմ, աս եմ, ան եմ, դուն ալ ասանկ ես, ինչու պէտք է աւելի լաւ ըլլաս», ինչ գիտնամ։ Ասիկա քանիերորդ անգամը կ'ըլլայ որ, բայց դեռ առիթ չունեցայ իրեն ըսել, որ ես իմ կեանքէս գոհ եմ, պրոբլեմ չունիմ, ուրախ եմ։ Ինծի ալ քու պատմութիւններուդ մէջը մի մտցներ։ Չեմ գիտեր ինչու ինծի հետը կը մտցնէ որ։ Ուրեմն, երեւակայեցէք, այսինքն, մարդիկ կայ, որ կեանքերնուն լաւ բաժինները կը տեսնեն, ուրիշ մարդիկ ալ կայ, որ կեանքերնուն գէշ բաժինները կը տեսնեն։ Աս ըսած անձս ամէն բարիքները ձգած է, միայն գէշութիւնները կը տեսնէ որ կեանքին մէջ։ Ուրեմն դուք ալ միշտ այդպէս մի եղէք, որ լաւ, լաւ բաժինները տեսէք, որովհետեւ միշտ ձեզմէ գէշը կայ, չէ՞։ Փառք Աստուծոյ, այնքան ատեն որ առողջ ենք, ուրախ ենք, ամէն ինչնիս okay է, պէտք չունինք գէշ զգալու, տխրելու, դժգոհելու, ինչ է։ Ուրեմն նպատակը հասկցաք աս ամէն նիւթին, որ ձեր դժուարութիւնները երբ որ կան, պատճառ մը ունին, պարապի չեն, անկէ դուք ձեր դասերը պէտք է սորվիք, որ պիտի ընդունիք այդ դժուարութիւնները, պիտի յաղթահարէք, պիտի գերազանցէք, պիտի չդժգոհիք, գէշ պիտի չզգաք։ Եւ կրնաք դուք ձեր լաւ մտածումներով իսկապէս դուք ձեր կեանքը փոխել։ Կը հաւատա՞ք, որ դուք կարողութիւն ունիք ատոր։ Կ'ուզեմ, որ վայրկեանի մը համար մտածէք, որ որչափ մենք կարողութիւն ունինք մեր կեանքը փոխելու։ Նոյնիսկ կրնանք մենք թերեւս մեր շուրջիններուն կեանքն ալ փոխել, եթէ բաւական կարող ենք, օրինակի համար, եթէ կրցանք իրենց համոզել եւ սորվեցնել։ Բայց ատիկա քիչ մը դժուար է։ Ուրեմն մենք մեզմով սկսինք։ Ուրեմն, եթէ մէկը պրոբլեմներ ունի կեանքի մէջ, այդ պրոբլեմները մէկ կողմ կը դնէ եւ կարծես թէ չկան, եւ անանկ մը կ'ապրի, որ ինքը ուրախ է, բան մը չի կայ, անցան այդ գէշ օրերը, եւ ինքնաբերաբար արդէն անցած կ'ըլլան։ Okay, եւ դուք լաւ տեղը հասած կ'ըլլաք։ Համամի՞տ էք մինչեւ հիմա ինչ որ կ'ըսեմ, որ նորութիւններ կան կամ ծանօթ են աս նիւթերը։ Ուրեմն, դժուարութիւններուն մասին խօսեցանք։ Երկրորդ կէտը կապ ունի ասոր հետ։ Ուրեմն, եթէ ես հիմա հոս ինքզինքս դժուարութիւններու մէջ կը տեսնեմ, որ անդին իմ ապագայի անձս կը տեսնեմ, որ անհասանելի մէկը, հեռաւորութիւն կը դնեմ որ, ինչչափ հեռաւորութիւն դնեմ, ատչափ կը դժուարանայ հոն հասնիլս։ Բայց եթէ իմ միտքիս մէջ ըսեմ որ, օքէյ, եթէ ես հիմա հոս եմ, աս ճամբուն ծայրը իմ նպատակներս կան, եւ անչափ ալ հեռու չէ, այսինքն, այդ նպատակներս, քիչ մը աշխատանքով, քիչ մը յոգնութեամբ ես կրնամ շուտով հասնիլ իմ նպատակիս։ Այսինքն, կրցաք ինչ կ'ըսեմ, հասկցաք ինչ կ'ըսեմ, որ երբ որ ինքզինքիս հետ կը խօսիմ, որ անանկ մը պիտի չի խօսիմ, որ «Ուֆ, ես այդ նպատակիս հասնելու համար 10 տարի կ'ուզեմ, կամ օր կրնայ ըլլալ բնաւ չի հասնիմ, շատ դժուար է»։ Այսինքն, դուք ձեզի հետ խօսիլը անանկ մը պիտի փոխէք, որ ես այդ ճամբուն վրան եմ։ Ուշ կամ կանուխ պիտի հասնիմ, եւ պարզ է, այսինքն, ճամբան դժուար չէ, խոչընդոտներ չի կան, եանի ճամբան եմ, հմ։ Ասի, երեւակայեցէք, երբ որ մէկուն հետ կը խօսիք կոր, կ'ըսես, «Ինչպէ՞ս ես»։ «Օ, հեչ լաւ չեմ, ասանկ է, անանկ է», գիտցաք, կը ձեզի բաները կը պատմէ, ամէն դժբախտութիւնները։ Թերեւս ուրիշ մէկը, որ աւելի դժուարութիւններու առջեւ է, «Ինչպէ՞ս ես»։ «Լաւ եմ, օքէյ եմ, փառք Աստուծոյ, ամէն ինչ լաւ պիտի ըլլայ», կրցա՞ս հասկցնել։ Ո՞վ աւելի ուրախ պիտի ըլլայ իր կեանքի մէջ, ան որ աւելի գոհունակ է, ան որ աւելի կը տեսնէ որ, որ ինքը այդ ճամբան է։ Օքէյ, ուրեմն շատ կարեւոր է, որ հեռաւորութիւն չստեղծէք ձեր եւ ձեր նպատակին միջեւ, այլ ընդհակառակը, զգաք, որ դուք այդ ճամբան էք, որ անոր պիտի հասնիք։ Քիչ մը աշխատանքով ուշ կամ կանուխ կը հասնիք։ Յետոյ, շատ կարեւոր է, որ դուք ձեր նախազգացումներուն հետեւիք։ Ուրեմն, ասիկա լման անջատ նիւթ է։ Մենք երբ որ կը ծնինք, օրինակ, կը մեծնանք, նոր խօսիլ կը սորվինք, ըսենք թէ ուտելիքի մասին կը յայտնաբերենք, ասի աղի է, ասի թթու է, ասի կծու է, եւ այլն, եւ այլն։ Մենք ամէն հատ ուտելիքի բառապաշարը կ'առնենք։ Օքէյ։ Ըսենք թէ ձայներու մասին, ամէն ձայներու բառապաշարը ունինք, գոյները, աշխարհը, ամէն ինչի մասին բառեր ստեղծուած են։ Բայց մեր կեանքի մէջ intuition, այսինքն նախազգացումներուն մասին, մէկը մեզի հետ չի խօսեր ատոր մասին, այսինքն ծնողները չեն քաջալերեր եւ չեն ըսեր, «Ի՞նչ կը զգաս կոր հիմա, ի՞նչ նախազգացում ունիս, ատ տունը որ գացիր, ի՞նչ զգացիր, հիմա կը տեսնէք ինչ է նպատակս»։ Այսինքն ամէն ինչին մենք առիթ կու տանք խօսելու, հասկնալու, բացի նախազգացումներէն եւ զգացումներէն։ Հիմա զգացումները գիտեմ որ կը խօսինք, ուրախ եմ, տխուր եմ, անոր մասին չէ նիւթը։ Ատ միւս զգացումները, որ օրինակի համար, ինչ գիտնամ, երկիր մը կը ճամբորդես, ի՞նչ կը զգաս։ Ասինչին տունը կ'երթաս, ի՞նչ կը զգաս։ Հիմա աստեղ հարցում մը կայ, կ'ուզեմ պատասխանէք, օրինակ։ Բնաւ մտածած էք աս նիւթին մասին, որ ատեններ տեղեր կ'երթաք եւ գէշ զգացում կ'ունենաք եւ չէք գիտնար ինչու համար գէշ կը զգաք կոր։ Բնաւ պատահած է այդ զգացումին ատեն արթնցած էք, որ ինչու համար ես հիմա աստեղ գէշ կը զգամ, որ ինչ կայ։ Զգացած էք ատոր մասին։ Ես ձեզի օրինակ մը կրնամ, ուրեմն օր մը պզտիկներս պզտիկ էին եւ մէկու մը տունը գացինք, ցաւակցութեան էր այսինքն, եւ տղաս 5 վայրկեան չկրցաւ ատ տունը մնալ։ Այսինքն անչափ, եւ ինքը շատ հանդարտ պզտիկ էր, այսինքն, պոռաց, կանչեց, նեղուեցաւ, ջղայնացաւ, լացաւ, չգիտնամ ինչ, ստիպուեցայ իրեն տուն տանելու։ Օքէյ, չկրցաւ մնալ։ Այսինքն, այդ տունին մէջի զգացումը իրեն համար կ'երեւի այդչափ խորթ էր, որ չի քալեց իրեն հետ։ Ուրեմն, ասկէ վերջ, օրուան ընթացքին, միշտ փորձեցէք զգալ, նայիլ կամ սերտել ձեր զգացումները։ Անշուշտ, երբ որ դուք ձեր տունի մէջ էք, որեւէ մէկ անծանօթ զգացում պիտի չունենաք, բայց խանութ մը գացիք, օրինակ, սուպերմարկետ գացիք, չեմ գիտեր, որեւէ մէկ տեղ որ գացիք, մէկ հատ նայեցէք զգացումը։ Հիմա, այդ անձը, որ կը խօսէր կոր աս նիւթին մասին, ուրեմն, ամերիկացի է, կ'ըսէ կոր, որ ես բախտաւորութիւնը ունեցայ, որ Ամերիկա 50 նահանգ է, կ'ըսէ կոր, գրեթէ ամէն նահանգները գացած եմ։ Եւ ամէն մէկ նահանգին զգացումը գիտէ կոր ինքն իր վրայ։ Okay։ Ուրեմն ինքը խօսողը, ինչպէս ըսեմ, psychic է թերեւս, այսինքն զգացումներով կ'աշխատի։ Եւ հիմա մեռած է, ինքը հին վիդեօ էր։ Ուրեմն, ամերիկեան կառավարութեան հետ կ'աշխատի եւ մեռած, այսինքն, ոճրագործութիւնները կը փորձէ գտնել, ոճիրները կը փորձէ յայտնաբերել։ Ուրեմն, ըսենք թէ անձին մասին կը սկսի մտածել եւ կը փորձէ զգալ, այդ անձը որ մէկ նահանգի մէջ է, որովհետեւ ինքը գիտէ որ ամէն մէկ նահանգին զգացումը, այդ զգացումէն գիտէ որ այդ մարմինը, օրինակ, որ մէկ նահանգի մէջն է։ Okay, օրինակ, այդ անձը ինչ կը զգայ որ, ինքը ատի կը զգայ, օրինակ, ողջ է, մեռած է, կրնամ որ հասկցնել, քիչ մը շատ տարօրինակ է անշուշտ, բայց այդ զգացումին գաղափարին համար կը խօսիմ որ։ Հիմա որ աս նիւթին մասին գիտցաք, վստահ որ այլեւս ուշադրութիւն պիտի ընէք ատոր մասին։ Օրինակ, մեզմէ ոմանք, օրինակ, գիւղը տուն ունին։ Գիւղը երբ որ տուն երթաք, ի՞նչ կը զգաք։ Հոն ուրիշ զգացում է, ասենք հանդարտութիւն մը կ'ըլլայ։ Okay, մենք գիտենք որ բնութիւնը հանդարտութիւն կը պատճառէ, okay, բայց մէկ հանգրուան աւելի առջեւ մտածեցէք, տեղերը նա իրենց ազդեցութիւնը ունին։ Օրինակի համար, Ամերիկայի մէջ, Արիզոնա նահանգը շատ ծանօթ է, որ ինքը, ինչ գիտնամ, ինչ էներգիներու վրայ է, եւ ամէն աս նիւթերուն հետ կապ ունեցող ժողովուրդը հոն կ'ապրին, վերջաւորութեան հոն կ'երթան կ'ապրին, դասախօսութիւններ պիտի տան, հոն կու տան։ Okay, նոյնպէս, Պէյրութը, կ'ըսուի, որ նորէն շատ զօրաւոր էներգետիկ գիծերու վրայ է։ Okay, Լիբանանը եւ մասնաւորաբար Պէյրութը։ Okay, եւ ժամանակին ա, երբ որ մարդիկ մայրաքաղաքները շինած են, պատահաբար չ'ըլլար։ Okay, այսինքն իրենք սերտած կ'ըլլան եւ կը գիտնան, որ հոն աւելի զօրաւոր էներգիներ կան, հոն կը շինեն։ Ուրեմն, երբ որ քաղաքէ քաղաք կ'երթաք կոր կամ շրջանէ շրջան Լիբանանի մէջ, մէկ հատ փորձեցէք զգալ տարբերութիւնը այդ զգացումներուն, այսինքն ինչ կը զգաք կոր մէկ տեղէ միւս տեղ։ Okay, կամ ասինչ բարեկամուհիին տունէն միւս բարեկամուհիին տունը, ինչ է զգացումը։ Յետոյ կը սկսիք զգալ անձերը, ասինչ անձերուն հետ, արդէն մենք կ'ըսենք, չէ՞, հանգիստ կը զգանք կոր, բայց չենք գիտեր ինչ կը խօսինք կոր, ինչու համար հանգիստ կը զգանք։ Ուրիշ բարեկամ, ասենք թէ ուրիշ անձերու հետ շատ պրկուած կը զգաք։ Հիմա ասիկա այդ նիւթերէն անկախ է, օրինակ, որոշ մարդոց նիւթերը ձեզի չեն հետաքրքրեր, ուրիշներու նիւթերը կը հետաքրքրեն, անոնցմէ անկախ կ'ըսեմ որ։ Մարդիկ, որոնց ներկայութիւնը քեզի կը հանգստացնեն, ուրիշները քեզի կրնան անհանգստութիւն պատճառել։ Ուրեմն զգացումին մասին խօսեցանք։ Երրորդ կէտը՝ բնութիւնը։ Հիմա մենք բնութիւնը կ'առնենք իբրեւ, ինչ կ'ըսեն, ապրանքի պէս, չէ՞։ այսինքն՝ սեղան, աթոռ, ծառ, ծաղիկ, ժողովուրդին 100-է 99.9, ծառերը, ծաղիկները, ամէնը, չգիտեմ, այսինքն՝ իբր առարկայ կը նային։ Նոյնիսկ մենք ալ, չէ՞, առաջ անանկ կը նայէինք։ Բայց հիմա, աս դասերէն վերջ, փորձեցէք ուրիշ ձեւով նայիլ, որ իրենք ալ consciousness ունին եւ ձեզի հետ կրնան զգալ, անշուշտ ծայրահեղութեան չեմ ուզեր երթալ, այսինքն՝ չենք կրնար անանկ բաներ խօսիլ, որ ծիծաղելի թուին, բայց, այսինքն՝ իրենք իբր ծառ, օրինակ, քու ներկայութիւնդ կը զգայ։ Ըսենք թէ երբ որ հողին վրայ կը կոխես, որ արմատներուն վրայ ճնշում կ'ըլլայ, որ ինքը գիտէ, որ մէկը կայ քովը, օքէյ։ Նոյնպէս ծաղիկները։ Գիտէք, մեծ մամաները միշտ կ'ըսէին, որ ծաղիկներուն եթէ խօսիք, աւելի լաւ կ'աճին, չէ՞։ Մէջը իրականութիւն մը կայ։ Եւ նոյնիսկ հիմա ասիկա փորձուած է, այսինքն scientifically, երբ որ ցանքեր կ'ընեն կոր եւ classical music կը դնեն կոր, այդ ցանքերը աւելի շատ առատ բերք կու տան կոր։ Օքէյ, բերք, աւելի շատ մահսուլ, այսինքն, կու տան կոր, ուրեմն իրենք կը լսեն կոր մուզիկը եւ աւելի ուրախ կ'ըլլան կոր, աւելի հանդարտ կ'ըլլան կոր։ Ուրեմն աս ամէնը նկատի ունենալով, նոյնիսկ քարերը իրենք իրենց կարգին consciousness ունին։ Օքէյ։ Միայն ըսեմ, որ վիդեոյին մէջը գրուածներն ալ կ'երեւին։ Օքէյ, ուշադիր եղէք։ Ուրեմն նոյնիսկ քարերը, ուրեմն, իրենց consciousness ունին։ Եւ յաջորդին, օրինակ, փորձեցէք, երբ որ բնութեան մէջ երթալ, զգալ այդ ամէն ծառերը, խոտերը, plant-ները, քարերը, ինչ զգացումներ կը պատճառեն կոր ձեզի։ Եւ կրնաք դուք ձեր միտքէն, ըսենք թէ կապ մը կապել անոնց հետ, կապ մը ունենալ եւ ձեւով մը հաղորդակցութեան մէջ մտնել։ Եւ նայեցէք ինչ կ'ըլլայ, պարզապէս թերեւս մեսաժներ գան, գաղափարներ, տեսարաններ, vision-ներ, այսինքն, գան, եւ թերեւս հաղորդակցութիւնը յաջողի։ Հիմա, եթէ նայիք Google Trends, այսինքն աշխարհի վրայ ամենաշատ հարցումները, որ կը հարցուին, ինչ են, ամենաշատ փնտռտուած նիւթերէն մէկը animal communication-ն է, այսինքն ամէն մարդ կ'ուզէ որ ինքն իր կենդանիին հետ խօսի, գիտնայ ինչ կը մտածէ որ իր կենդանին, ինչ կ'ուզէ որ։ Ուրեմն մարդիկ կամաց-կամաց կ'արթննան որ ասոր։ Եւ ձեզի ըսի, հիմա այն մէկ course-ը 400 դոլարէն 4000 դոլար եղած է animal communication սորվելու համար։ Ուրեմն կապ մը կայ, որ մենք չենք գիտեր ատոր մասին, բայց աս բնիկ ժողովուրդները, օրինակ Ամազոնի բնիկ ժողովուրդները, ուրիշ բնիկ ժողովուրդները, ամէն մարդ գիտէ, Մեքսիկոյի բնիկ ժողովուրդը, Թոլթեք կ'ըսեն։ Ամէնն ալ գիտեն, մենք է որ չենք գիտեր, մենք որ քաղաքներուն մէջ կ'ապրինք, չենք գիտեր։ Եթէ Քարլոս Կաստանեդային գիրքերը կարդաք, ամէն գիրքերը ասոր մասին է, ինչպէս արծիւին հետ communication-ի մէջ կը մտնէ, ծառին հետ, քարին հետ, շատ հետաքրքրական գիրքեր են։ Հիմա ան գիրքերը, communication-ները ամէնը կ'ըլլան որ մասնաւորաբար, երբ որ շամպինիոնի տեսակներ կ'ուտէ կոր գրողը։ Օքէյ, եւ այդ շամպինիոնի տեսակները ամէնը հիմա արգիլուած են, որովհետեւ չեն փափաքիր, որ մարդիկ այդ միւս գիտութիւնները ունենան, այդ միւս dimension-ները ունենան, ամէնը արգիլուած վիճակի մէջ է, այսինքն, որ մարդիկ հոն չհասնին։ Եւ մէյ մը ձեզի ըսած եմ, ուրեմն գիտնականները Ամազոն կ'երթան եւ անտեղի ժողովուրդին հետ կը խօսին, օրինակ, մեր ամէն դեղերը, սկզբունքը հոնկէ եկած է, այսինքն կ'երթան Ամազոնի ժողովուրդին, կ'ըսեն, «Ի՞նչ գիտէք դեղ մը, որ ստամոքսի համար լաւ է, բոյս մը», անոնք կը ցցնեն, կ'առնեն իրենք այդ բոյսը եւ կը նային ինգրեդիոնը ինչ է եւ ատոր դեղը կը շինեն։ Ուրիշ մէկ հատ մը երիկամունքի դեղ, ինչ գիտնամ։ Ուրեմն գիտնականը կը հարցնէ կոր այդ բնիկ անձին, բնիկին, «Ի՞նչ գիտես երիկամունքի համար լաւ խոտ մը», ան ալ կը ցցնէ կոր։ Կ'ըսէ կոր, «Դէպ դուն երիկամունքի պրոբլեմ չունիս, ո՞րտեղէն գիտես որ ասիկա լաւ է»։ Կ'ըսէ կոր, որ խոտը, տերեւը ինքը ինձի ըսաւ, որ ինքը երիկամունքի համար լաւ է։ Անշուշտ, եթէ շատ լոժիկ մէկու մը ասանկ բան մը ըսես, վրան ալ կը խնդայ, կ'ըսէ, «Ասոնք ինչ կը խօսին կոր, պարապ ժամանակ կ'անցնեն կոր», բայց թերեւս իրականութիւն մը կայ, որ մենք չենք գիտեր։ Մեզի համար անծանօթ է։ Այսպիսի իրականութիւններ կան, բայց քանի որ մենք շատ rational ենք, այսինքն logical ենք, մեր կեանքին մէջէն հանած են աս ամէն communication-ի գաղափարները, մենք այլեւս կը մերժենք ասոնք։ Բայց երբ որ ետ վերադառնաք աս աշխարհին, կը տեսնէք, որ ձեր աշխարհը եղաւ կախարդական։ Այսինքն ամէն ինչը, ինչպէս ըսեմ, ամէն ինչին հետ կապ ունիք այլեւս։ Հովին հետ կապ ունիք, ծառին հետ կապ ունիք, կենդանիներուն հետ կապ ունիք, հողին հետ կապ ունիք։ Okay, եւ այս նիւթէն կ'անցնինք էլեմենտներու նիւթը, որ, օրինակ, ասկէ առաջ խօսած ենք քանի անգամներ։ Հողը կայ, հովը կայ, կրակը կայ, ջուրը կայ, եւ հինգերորդ էլեմենտը ether-ն է, որ միշտ խօսած ենք ասոր մասին։ Ether-ը, որ ասենք թէ օդին մէկ տեսակն է, կրնայ ըլլալ Սուրբ Հոգին է, սէր է, եւ ether-ին ալ զանազան ծանրութիւնները կան, ասենք թէ։ Մենք ալ ether-է շինուած ենք, մենք մարմին ունինք, անդին կրնայ ուրիշ ether-էն բաժին մը միայն սէր ըլլալ։ Ուրեմն, երեւակայեցէք դուք անձ մըն էք, որ շատ կապի մէջ էք բնութեան հետ, եւ կրնաք որ, ասենք թէ, մտածել, այո, ջուրը, հողը, ether-ը, հովը եւ կրակը, արեւը։ Okay։ Եւ հիմա բան մը պիտի ըսեմ եւ պիտի զարմանաք։ Ըսել չէ, որ ես գիտեմ պատասխանը, այլ փորձեմ մտածել ատոր մասին միշտ, բայց դեռ չեմ գտած։ Յիսուսին ֆիլմին մէջը, տեղ մը Յիսուսը որ հրաշք կ'ընէ կոյրին։ Գետնէն ափ մը հող կ'առնէ, վրան կը թքէ եւ կոյրին աչքերուն կը քսէ։ Եւ մինչ այդ արեւ կայ կարծեմ դուրսը։ Ուրեմն կրնայ ըլլալ Յիսուս աս ամէն էլեմենտներուն հետ աշխատելով ըրաւ իր հրաշքը։ Okay, ասիկա մէկը ըսած էր կարծեմ, կամ ես մտածած եմ, չեմ յիշեր որ։ Ուրեմն կրնայ ըլլալ ասանկ բան մը կայ, բայց մենք չենք գիտեր, լուր չունինք։ Կրնաք դուք փորձել, okay, եթէ նպատակ մը ունիք, խնդրանք մը ունիք, օր մը որ հիմա ծովի սեզոնն է, եթէ աւազին վրայ նստած էք, ջուրին ափին, ծովուն ափին օրինակ, արեւը ձեր վրայ է, թեթեւ հով մը կայ շուրջերնիդ, այսինքն ամէն էլեմենտները ունիք, որպէսզի կրնաք բանի մը մասին մտածել եւ, չեմ գիտեր, թերեւս հրաշք ընել։ Փորձեցէք, ինչու չէ։ Յիսուս ըսաւ, որ ինչ որ ես կրնամ ընել, դուք աւելի լաւը կրնաք ընել, չէ՞, անանկ բան մը ըսաւ։ Ուրեմն, էլեմենտներու մասին ասիկա կը կարծեմ, որ լման ուրիշ նիւթ է, լման ուրիշ աշխարհ է, որ մենք դեռ քովէն Կամ կ'անցնինք կոր, կամ չենք անցնիր կոր։ Այսինքն, երեւակայեցէք մեզի համար ինչչափ անծանօթ բաներ են աս element-ները։ Հովը, հողը, ջուրը, արեւը, ether-ը։ Արդէն ether-ը լման բառարանէն հանած են, այլեւս մէկը չի խօսեր ether-ի մասին, մինչդեռ 100 տարի առաջ բառարաններուն մէջը ether-ը գոյութիւն ունէր։ Okay, նոյնիսկ chemistry-ի մէջ ether-ը գոյութիւն ունէր։ Յետոյ լման հանեցին։ Իսկ ինտերնետին անունը, երբ որ ստեղծուեցաւ, անունը ինտերնետ չէր, Ethernet էր։ Okay, ուրեմն հանեցին այդ գաղափարը, որպէսզի մէկը չգիտնայ, որ ether գոյութիւն ունի։ Ուրիշ բան մը, անցեալ օրը հետս պատահեցաւ, որ ձեզի ըսած եմ յաճախ։ Երբ որ բանի մը մասին կը մտածէք կոր, 5 վայրկեան վերջ cellular-ը կը բանաք կոր, եւ ձեր առջեւը, այդ ձեր ուզած նիւթը առջեւնիդ կ'ելլէ կոր։ Okay, այլեւս դեռ չենք խօսիր կոր, միայն կը մտածենք կոր։ Ձեզի հետ պատահա՞ծ է բնաւ ատիկա։ Ինծի հետ շատ-շատ անգամներ պատահած է։ Եւ եթէ YouTube բանաք եւ աս հարցումը հարցնէք, շատ վիդեոներ ձեր առջեւ պիտի ելլեն, ուր մարդիկ կը փաստեն կոր, որ միայն կը բաւէ, որ բանի մը մասին մտածեն եւ առջեւնին կ'ելլէ կոր։ Ինծի հետ անցեալ, միշտ, ոչ թէ անցեալ օրը, միշտ կը պատահի եւ անցեալ օրը շատ դիւրութեամբ պատահեցաւ, չի զարմացայ այլեւս։ Ուրեմն պայուսակիս վրան գիծ մը եղեր է, հետք մըն է եւ կաշի է պայուսակը, եւ ես կը մտածեմ, որ ինչպէս այդ գիծը պիտի հանեմ։ Okay, ըսի ChatGPT-ին պիտի հարցնեմ, չգիտեմ, դեռ կը մտածեմ, որ մինչ ձեռքս cellular-ը առի եւ Facebook-ը բացի, եւ արդէն առջեւս ելաւ այդ advertisement-ը, որ ինչ էր, ընկերութիւն մըն է Լիբանան, որ կաշիներուն հոգ կը տանի։ Իրեն կու տաք ձեր կաշիէ ժաքեթը կամ պայուսակը, ինչ որ ընէ, ինքը կը վերանորոգէ։ Okay, ասիկա coincidence չէ։ Նոյնիսկ եթէ մէկը ըսէ ինծի, որ պատահաբար եղաւ, այլեւս չեմ հաւատար, որովհետեւ առաջին անգամը չէ, 100 անգամ եղաւ։ Կը մտածեմ օրինակի համար, օրինակ, սափրիչի պէտք է երթամ, օրինակ, սափրիչ առջեւս կ'ելլէ։ Եւ այլն, եւ այլն։ Ուրեմն ստիպուած աս նիւթով պիտի կեցնեմ հիմա, որովհետեւ ժամանակնիս վերջացաւ։ Նիւթը element-ներն էր եւ ինչպէս պէտք է փորձենք սորվիլ element-ներուն հետ աշխատիլ։ Եւ յաջորդ անգամ կը փորձենք շարունակել աս նիւթէն, եւ դուք ալ փնտռտուքներ ըրէք։ Okay։ Գիշեր բարի։ Լոյս բարի։ Bye bye։